Genelde hiç vaktimiz yok ama köpek sahibi olmak istiyoruz diye birçok başvuru geliyor. Ben bu şekilde olan ailelere evcil hayvan bakmalarını pek tavsiye etmiyorum. Hani bir akvaryum olabilir, belki bakıma daha az ihtiyacı olan bir kuş olabilir. Ondan biraz daha bakıma az ihtiyacı olan bir kedi olabilir ama köpekle beraber yaşama konusunda köpeğin sosyal ihtiyaçları diğer saydığım evcil hayvanlardan daha fazla olduğu için bu ailelere köpek bakmalarını tavsiye etmiyorum.